Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Isip yung damit mo na. Tatak mo muna bago pasok, ha? Ito, 4. Katok. Bawal may platuan. Ayan na! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Sakto sa'yo yan. Sakto, kasya. Pag hindi babaan natin, masyado ba mataas? Hindi po. Yan, may helmet ka na. Meron pang pangtuhod para hindi masugatan. Hindi ganyan yan. Oo, sa harap yung tali. Sa harap yung tali. Yan. Yan! Yan. Blum-blum. Huwag ka na mag-try pa uwi, ah. May bayad na lang sa bahay mo. Kahit lang siya. Ayan. Yan naman sa Yan sa tuhod mo. tuhod yan. Mamaya mo nakabit yan na. Sige nga, drive mo nga kung marunong ka. Yo! Wow! Break mo, break. Yan! Hi, ate. Ay, wow, sa'yo ba yun? Happy birthday to you. Ay, drive mo na palabas. Dali na. Ah. Say thank you muna. Thank you, ate. Baba mo muna. Ay, babaan natin ang konti. Ay, matigas. Ayos na lang natin kay Martin. Yan, sige nga, patingin nga ako. Hindi naman siya lalagyan dyan eh. Oh, kasi may gulong na. Wow! Thank you, Oh, Ate break, Kim. break. Thank you po. Bye-bye! Bye po. Break, break, break. Yan. Okay, go.